podcast is part of the Sports Social Podcast Network. Helo, a noswaith dda. Croeso gynnes iawn I siow arall. Fyddwn nhw'n edrych yn ôl ar golled drwm arall ar gyfer tîm cenedlaethol. Tro hwn, gartre o flaen torf siomedig I dîm o safon uchel, Ffranc. Wedyn, gyfynnwn os oedd na unrhyw obaith i'r tîm Cymru dydd Sadwrn. Hwn gyda'r Yr Alban, yr ymwelwydd yn y crydydd gêm y chwe glad leni. Bydd ni gorffen efo chydig bach o rhywbeth positif, gorffen trwy trafod y tîm o Dan Ugain o allan nhw cael fuligolaeth nos Wener yng Nghaerdydd ar ôl 2 gollwyd dor Colynus. So my boys, pawb yn iawn? Diolch yn fawr mewn I ni. Rhaid, chi'n rhaid? Ie, gret. Diolch Gareth. Diolch Daf. OK, iawn. Dwi wedi cael wythnos brysur a dwi'n teimlo gret, positif iawn, ond fel dyna digon o positifrwydd, beth a ni edrych yn ôl eto I dydd Sul boys. Cymru 12, Ffranc 54, Dafydd, allwch chi dechrau, please, sôn am y gêm? Ie, siomedig iawn. Unwaith eto, yn anffodus, a doeddwn I ddim yn credu wedi dechrau yn dda iawn gan bod e'n achlysur gartref. Roedd yna tipyn o dryswch a tipyn o teimladau ddigalon ar ôl gêm Lloegr, bod ni wedi mynd I ffwrdd yn Twickenham, a bod rhyw faint o deimlad a falle bach o esgeilistod I ddechrau'r gêm, a bod ni'n fflat. A'r gobaith oedd bydden ni gartref yn gallu bwrw nôl, a fel maen nhw'n dweud, come out swinging. Ond yn anffodus, doedd hwnna ddim wedi digwydd o gwbl, a Ffrainc yn sgorio'n gynnar. A pan chi'n edrych yn adlewyrchu ar y gêm, yn ei gyfanrwydd, oedd sawl peth yn safon isel, really, a'r amddiffyn yn wan iawn. Trefn yr amddiffyn. Chymod, wnaethon ni methu 33 tackle. A bod ffigurau nawr o ran methu taclo, mae rhaid chi edrych ar y nuances hefyd, o weithiau mae pobl yn rithro lan ac yn cael lawr y gwagle, ond mae'n edrych fel missed tackle. Ac chi'n troi rhywun nôl mewn I rhywun arall, a chi'n llwyddo mewn ffordd yn eich chi. Mae 33 tackle yn erbyn 23 da, ond yn wath na hwnna, os chi'n edrych ar sawl gwaith nath Ffrainc offloado allan o tackles, oedd hwnna 34. So bron o bod 70 o weithiau, mae nhw wedi cario'r bil, neu lle heibio yr amddiffynwr, neu wedi curo'r amddiffynwr, am y job yr amddiffynwr, sef tackle llwyddiannus, yn ddibwynt, yn ddibwrpas. Felly, os ych chi'n bron o bod 70, bron o bod 1 pob munud, bendant dros 1 pob munud mae'r gêm yn fyw, achos dyw gemau nawr, gemau tua 45 munud o chwarae. Felly, mae'r ffigur, pan chi'n rhoi'r ffigurau yna mewn, ni'n colli'r gwrthdrawiadau, ni ddim yn brwydro ar y llawr, ni'n ildio hwnna. Chymod, mae system amddiffynol ni yn 2 mewn tackle, ceisio arafu y ruck speed lawr trwy bod yn y ffordd, os licwch chi. Ond beth oedd Ffrainc yn neud yn dda iawn, oedd pan maen nhw'n clirio mas, o'n nhw'n bwrw tackle I ffwrdd. So byddai'r tackle neu yr +1, sef y jackler, cael ei taclo straight away. Dyw e ddim yn rhan o system amddiffynol ni lle ni'n cael jacklers mewn a brwydro am y bil. Mae tan di eisiau chwarae wedi wneud tackles, codi lan I trad a bod yn fyw os licwch chi nôl yn y gêm fel yna. Wel, mae'n gallu gweithio I rai tîmau. Mae wedi gweithio dros Yr Alban. Dyn nhw ddim yn tîm enfawr. So dyw ddim fel petai bod chi'n neud e fel bydde falle Ffrainc yn neud, neu De Affrig, neu Lloegr, neu
Iwerddon, mae e gallu digwydd a gallu gweithio gyda tîmau bach fel ni, tîmau eitha ystwyth, yn ddiwiog, ond dyw e ddim yn gweithio ar hyn o bryd. Dim ond 6 dominant tackle yn erbyn 15 sydd yn siomedig, 18 line break gan Ffrainc. So chi'n rhoi hwnna i gyd at ei gilydd, yr offloads a'r line breaks, a oedd pethau'n digwydd yn gyson i nhw pob tro oedd y bêl gyda nhw. Oedd kick chase ni'n wael, o'n i ddim yn seto lan yn gywir i gael y kick yn glanio yn y llefydd cywir. Ni, o'n i'n gweld bod mi wedi cystadlu'n dda iawn yn yr awyr, o'n i'n meddwl. Ond mae fe wedi cael gadael mas o'r gêm nesaf. So, mae hwnna bach yn dryslyd. A chymod, y ffordd oedd Ffrainc yn chwarae, fi ddim yn credu bod Lloegr na Ffrainc wedi mynd trwy full repertoire nhw eto. Fi ddim yn credu bod tîmau nawr yn becso am stael ni o chwarae, sut i torri ni lawr. Maen nhw jyst yn gallu meddwl, right, plan A, this is what we do. A maen nhw'n gallu llwyddo. So mae Ffrainc yn chwarae i'r edge, maen nhw'n chwarae i'r chwyth, i'r dde, maen nhw'n cadw'r bêl ar agor ac yn fyw. A dyna beth mae'r Alban yn neud. Dyna sut nath Alban curo'r Lloegr. So mae hwnna'n concern mawr. Ffrainc yn wych yn y transition, a oedd rai adegau lle wedi ennill y bêl yn yr awyr, yn hanner gyntaf, pan eithon ni reit lan i 22, fi'n cofio pa munud oedd e nawr, ond nath Wainwright colli bêl, nath Adams fi'n credu pigo lan y brwsion, a wedyn mynd mewn, nath cario'n dda iawn. Fi'n credu nath Wainwright cario dwywaith yn yr achlysur yna. So roedd yna rai adegau lle oedd y transition i'n dda, ond does dim digon ohono fe i fod yn hollol onest. Oedd spacings ni'n wael yn amddiffyn. Oedd bach o dogleg, so oedd... Mae'r blitz hyn ffasiwn lle mae chwaraewyr yn dod lan ar y pêl a wedyn umbrella defence fel rugby league. Dyw hwnna ddim yn digwydd cymaint nawr. Beth sy'n digwydd yw chi'n rhoi pressure ar y bêl a wedyn mae pobl yn dod lan tu ôl chi wedyn a wedyn cadw'r highline. So dwi ddim yn yr hen ffasiwn lle oedd Sean Edwards basically get off the line and smash people. Mae'n bach fwy sophisticated yn yna nawr. Ond beth ni ddim yn neud, ni ddim yn rhoi unrhyw pressure ar y bêl, a ni ddim yn rhoi unrhyw pressure ar pobl sydd wedyn yn dod tu ôl y pas allan o'r cefn. Ni ddim yn pigo pobl lan. Ni ddim yn sefyll yn digon llydan i gallu gweld ble mae'r ail ton o chwaraewyr yn dod tu ôl y pas. A ar un adeg, nath Hawkins rithro lan i roi pressure ar y bêl, ond oedd James ddim yna. Yn yr ail hanner, fi'n credu nath amlwg maen nhw'n trafod, ond nath e codi wedyn i wneud. A fi'n fach bod e'n cael cadw lle, a fi'n fach bod nhw wedi trio cadw ffydd yn y fath o canolwyr sydd gyda ni, yn edrych na falle mynd Watkin 13 a James 12. Chi'n newid yr holl athroniaeth ar diwylliant o sut ni'n mynd i mosod. Bydde hwnna wedi bod yn wael iawn fi'n credu, bydde nhw'n fwy pragmatic. Sorry, ga I just dod i fewn a jyst i cael ban Gareth am hwn. Wyt ti'n meddwl mi fydd ffordd mae Cymru am diffyn mynd i bod yn well yn y dyfodol, neu wyt ti'n teimlo wrach mae'r gormod o bwysau ar tandi y ffaith mae o prif hyfforddwr, a hefyd ar hyn o bryd sy'n arwain am diffyn hefyd? Ie, fi eisiau lot o bobl o'n i yn y gêm di Sul, a pethau ni wedi gweld yn y gêm, yn amlwg chi'n gweld, yn oed chi'n gweld mwy falle ar y teledu a edrych nôl, o'n i tu ôl y pist ble sgoriodd Rhys Carey, o'n i'n fach bod wedi mynd just o roedd yna gwelliannau, roedd yna pethau wedi gwella ers Twickenham. O ran yr amddiffyn yw'r prif broblem sy'n ar hyn o bryd, mae'n lawer i rwydd i ymosod yn erbyn Cymru ar hyn o bryd. A mae'n rhaid i roi pethau mewn i perspektif. Mae Ffrainc ar hyn o bryd siw fod yr ail dîm gorau yn y byd. Tu ôl di Africa.
Mae hyder Cymru, a so'n ei ysgysodion achos fi a Dafydd gael lot o sgyrsiau cyn heddi amdano wahanol chwaraewyr a beth bynnag, ond fi'n trial edrych ar y fel y bigger picture. Mae hyder y tîm yn non-existent. Mae grŵp mawr o chwaraewyr o fewn y garfan, ddim yn siŵr beth sy'n digwydd o ran bywoliaeth nhw, yn amlwg ni trafod yn y baro mewn newyddion. Mae pawb yn, chwod, gweud hyn a llall ag arall am yr undeb, a mae disgwyl i'r boys yn mynd allan, a lot o'n ifanc iawn, boys fel Dan Edwards, wrth gwrs, i wario ail dîm gorau yn y byd. A tîm sy'n falle wario y rygbi gorau o ran adloniant. Mae cemwyr Ffrainc. Pawb yn codi, reis yn eyebrow fe pan oedd Peno a bobl fel yn cael ei gadw allan. Mae'r boys wedi dod trwy ddo, Adi Sogba, boys fel un, BL Barei, anhygoel. Oedd e'n bleser i fod yn y stadiwm i weld. Ond i nad y mab fe sydd wedi bod yn wech, a dath e ar bwys ni yn y warm-up tu ôl y golau nhw, dyna'r chwaraewr gorau yn y byd ar hyn y bryd. A oedd e fel, waw, Daddy, ti'n bod? Oedd e'n bleser i weld nhw'n ware. Gyda hwnna hefyd, y torf, oedd hwnna'n neud waniaeth, pan mae 70,000 plus yn y stadiwm, mae fe'n effach o waniaeth, mae pob chwaraewr, pe bai e'n Sais, Ffrancwr, beth bynnag, Zela Newydd, maen nhw'n gweud un o stadiau mewn, efallai y stadiwm gorau o ran cyfnogwyr a wyrgylch. Oedd e'n amlwg iawn bod llai na yn amlwg, pocedio o seddi yn wag. Ond oedd e'n teimlo fel bod ni yn Paris neu Marseille. Oedd y Ffrancwyr yn arbennig. Dy'r mwyaf Ffrancwyr fi wedi gweld, fi wedi bod i sawl gêm Cymru-Ffrainc, y mwyaf Ffrancwyr fi wedi gweld yn Gaerdydd ar penwythnos, y mwyaf Ffrancwyr fi wedi gweld yn stadiwm, nhw'n lower mwy swn llun ni, amlwg, you sing when you're winning, fe. So mae hyder yn cynnig enfawr, a dim just hyder y boys, the bigger picture. Fi neog o fe, fi siŵr ni gyd yn o sleto'r boys a sleto'r stael o ware. Fi yn meddwl bod e'n broblem. Fi yn meddwl mae fe'n broblem. Arbenigau tandi yw amddiffyn. Ond mae fel cael, yn gweithio'r ysgol fel Daf, y prifathro yn trial dysgu hefyd. Arbenigau mathemateg, mae'r prifathro yn gallu dysgu mathemateg. Ydy'r prifathro yn gallu bod prifathro a dysgu dosbarth lefel A. Neud y ddau yn dda. Methu neud y ddau. Fi'n gwybod mae dyn ni boes fel Dan Lydiad mewn yn helpu hefyd, a fi'n cym arbenigaeth cyn chwaraewyr profiadol fel yn anhygoel, ond ni angen rhywun arbenigol, defence coach. Be dwi'n mewn gyda hwnna? Ie. Okay, sure. Mae hwn i gyd ar pen Redin. Okay? Yeah. Achos maen nhw wedi gwneud y newid gyda'r hyfforddwyr, pryd bynnag oedd e, right? I gael gwared o Gatland. Nath Sheret patcho lan a dod mewn, ffain. Ond hyd yn oed pryd ni, roedd cytundeb foreshore dal mewn amser, fel petai. Okay. Nawr, doedd dim byd yn bod gyda cadw foreshore, gyda Tandy, gyda review blwyddyn nesaf neu'r haf hyn. Mae'n ysbrydio'n bod yna rhywun profiadol iawn o Southern Hemisphere yn dod mewn pryd mae cytundeb fe drosodd. Dyna beth sy'n digwydd gyda'r Super Rugby, etc. So, mae'n digon bosib bod rhywun dda yn mynd i ddod mewn. Cofiwch mae Steve Tandy gyda cysylltiadau cryf iawn gyda Super Rugby gyda New South Wales. So, mae'n digon bosib bod rhywun dda iawn yn mynd i ddod mewn. Ond fel oedd Gareth yn dweud, i disgwyl i Steve Tandy wneud y ddau job yna yn hollol hirt, a mae'n wath byth wedyn pan ych chi'n ystyried bod yna defence coach wedi bod o dan cytundeb anyway, a ni wedi dweud hwyl fawr. Cael gwared efo. Cyn hynny wedyn, wnaeth Gethin Jenkins cael cytundeb o dan PFAC, gafodd e i saco, a wedyn gafodd e'r arian o'r cytundeb i gyd wedi talu iddo fe, fel sydd yn digwydd pam chi'n gadael rhywun i fynd. O wedyn dath e'n ôl mewn wedyn. Cytundeb newydd.
Yn y cyf amser, bydde fe wedi cadw'r cytundeb greiddio ty beth. So maen nhw wedi mynd ar ôl, maen nhw wedi talu lot o arian i hyfforddwyr. A dyw hwn ddim yn barnu unrhyw hyfforddwr am ddiffynol. No. Ond mae arweinyddiaeth yr Undeb Rygbi Cymru wedi newid meddwl sawl gwaith, a dyma lle ni nawr, lle ni'n ildio 7 cais pob gêm. A dyw hwnna ddim yn derbyniol. A dyw hwnna ddim yn barn ar yr hyfforddwyr, dyw hwnna ddim yn barn ar y chwaraewyr ei hunain sydd yn neud i gorau glas. Mae e'n 100% datganiad bod arweinyddiaeth yr Undeb Rygbi Cymru yn gadael ni nawr unwaith eto. Mae dangos, just anod na, Dafydd ti wedi gweud i fe, ni'n ildio 6-7 cais pob gêm. Dyw e ddim fe, chymod o blaen, hyn o tymor diwetha, 6 gwlad diwetha, beth oedd e, 43 i ddim mas yn Paris, gêm cynta, pencampwriaeth ar y nos Wener fe. Dyw gemau yma nawr ddim yn anomalies nhw. Dyn nhw ddim fel, ni wedi cael clasfa erbyn tîm mawr, y gêm nesaf, ni gweld ymateb, a dim hyd o'n ennill, a mae'n gêm agos. Yn y pencampwriaeth diwetha, fi'n gwybod lot o newidiadau siarad mewn, ni edrych ar gêm Iwerddon, gêm Yr Alban, cyn eto'r 60-70 pwynt yn erbyn Lloegr. Roedd Cymru'n gystadleuol yn ail hanner, dathon ni nôl. Y blyddoedd, os chi'n mynd nôl i Dyddiau Gatland, erbyn y diwedd, oedd y rygbi falle ddim y stael gorau o ran ymosod, a fi'n eisiau defnyddio'r gair Warren Ball, ond nillon ni yn 2019 môr, ar ei am ddiffyn ni fe, ar ein defens ni, a ni sgor ambell i trai. So mae dyn ni chwaraewyr, Zamet, Ellis Mi, fi'n licio Hawkins, fi'n licio Eddie James, a fi'n fach bod nhw'n asg ei gilydd, a da i lan am nhw wedyn, ond mae dyn ni chwaraewyr sy'n gallu sgorio ceisau. Y prif problem fi wedi gweld yw, dim jyst ar amddiffyn, ond gyda'r amddiffyn, cadarn, ti'n ennill y bel, ti'n fforsio turnovers, ti'n gael siawns, ni ddim yn cadw'r bel digon. A eto, fi ddim yn merbeniad i tactegau. Pan ni'n cico bel i ffwrdd, ni ddim gyda rhywun ar hyn y bryd, gyda fel Lee Byrne neu Halfpenny neu Liam Williams, pan oedd up and under yn digwydd, 9 times out of 10, o ti'n cael y bel nôl. Ni ddim yn cico'n gywir. Ni ddim yn cico'r Corneli gywir. Oedd line-out a scrum ni'n dda ar y weekend. A mae hwnna wedi gwella lot. O'n i'n meddwl bod Dewi Lake, i'n meddwl ble oedd e'n Twickenham, mas yn Twickenham. Oedd e'n cario, oedd e fel dar, oedd e'n man-possessed. O'n i'n meddwl bod Elias wedi neud dda dyr anno. Oedd y pac wedi perfformio, a fi'n siŵr os ta hwnna yw Paul James dod mewn, set piece yn gadarn, yn y gyd ti moyn. Oedd platform dyn ni. O'n i'n byw off scraps. A oedd y boes yn gwylio Frank Ray trwy nhw. Mae rhaid i rhywbeth newid, achos mae pob gêm nawr fel ni wedi gweud yn gwaith y fe Daf, keeper under 50. A mae hwnna ddim hyd yn o joc ragor, ni'n teimlo bod e'n mynd i fod crasfa, a fi ddim yn gweld ble mae'r buddigoliaeth nesaf yn dod. Yn y pencampwriaeth. Ti'n dweud bod ni'n byw off scraps, ond ni wedi cael 58% meddiant. Frank di cico mwy na ni. Ond oedd ddim yn teimlo bod ni wedi... ti'n be, mae'r strategau yn gweud y cwbl, ond yn y gêm, oedd ddim yn teimlo bod ni wedi cadw'r bel y gwbl. Par oedd y bel, ail hanner, pan doedd Eddie James wyn i gêm, eto, fi ddim yn credu mae'r strategau yn dod y boes fel Eddie James a Hawkins mewn i'r gêm digon. Bydde, fi cyd fynd am, fel wedys ti da, fi cadw nhw yn y canol, just pwynt arall. Bydde dod y Watkin mewn. Mae Watkin yn gadarn ofnadw yn amddiffyn, ond eto, dyw e ddim yn cynnig fi credu beth mae'r boes arall cynnig yn ymosod. Mae gen i cwestiwn, a peth yw, just statement really, ti byth mynd i ennill gêm rhyngwladol os di tîm arall yn sgorio mwy na 4 cais? Mae hwnna byth mynd i digwydd. A na i ddod mewn ar hwnna, Nick, lle roedd meddiant gyda Cymru, ond roedd Frank gyda'r scraps geithon nhw wedi sgorio bron pob tro nhw mewn. Wnaethon nhw dod mewn i 22 ni, 17 o weithiau. 17 entries into the 22. A maen nhw sgorio. So, it was like 7 points. So,
oedd dim angen i nhw gael 50% o feddiant. Na. Oedd nhw'n gallu sgorio o 60 metr. Sawl gwaith wnaethon nhw treiddio i'r 22 o cic a chase gwael, a hefyd bod nhw yn chwaraewyr celfydd yn enwedig yr un, fi'n credu taw Ramos nath fel basketball pass dros y top i BLBRA a wedyn at y Sogbe yn sgorio yn gynnar yn y gêm i credu, gyda just 3 neu 4 amddiffynwyr Cymru, just ddim yn gwybod beth i wneud. O'n nhw'n mynd draws y cam mor gyflym, o'n nhw, fel ti'n gweud Daf gyda, o'n nhw wario i'r edge, fel mae pob tîm dda, sy'n newydd eisiau gwneud, y tîm y cyflym, o'n nhw'n mynd o chwyth i'r dde, hyn o'n 22, pan o'n i yn cic o'n hir, pan oedd yn mynd i'r boes cefe, fel Ramos, Jali Ben, trac o'n ôl, Bielberei, oedd e'n un ochr y cair llall, cyn bod boes Cymru gobeith ddim ymlaen. A they are top of the game yn y bryd nawr, maen nhw'n un o'r gorau yn y byd. Beth sydd ddim ar gael i ni, byddwn ni'n dwlu ar stats faint o metrau oedd pobl yn redeg, achos oedd Ramos, bron o bod, oedd e jyst yn cyfro pob ran o'r cae. Chwyth i dde, redeg mewn cefnogaeth, redeg nôl i meisi bel hir gan Gymru. Bydde hwnna wedi bod yn diddorol iawn. A fi'n dod nôl i'r pwynt nawr, chi'n meddwl am pobl yn dweud bod yr estedag bod ar ôl y llewod mae Ffrainc wastad yn ennill y 6 glad. Okay? Achos mae Lloegr Cymru yn draddodiadol a Iwerddon gyda hanner ei carfan nhw i ffwrdd, mewn taith hir, caled iawn. Ond dim ond Thomas Williams ath ar y taith i llewod. A wedyn wrth gwrs, meddyliwch am beth oedd Ffrainc yn neud dros yr haf. Wnaethon nhw danfon tîm ail dîm falle. Ond oedd at y Sogbe wedi mynd. Lot o boys ifanc, yn credu Jegu yr open side wedi mynd. So oedd lot o'r dŵr falle. Fi'n credu oedd lot oedd y reng flaen ddim wedi mynd. O'n nhw'n gorffwys i gyd. O'n nhw wedi pigo Slimani a boys hun i fynd i Zeeland Newydd. O'n nhw wedi trin Zeeland Newydd fel development to. Be mae Ffrainc wedi fresh. A wedyn, maen nhw'n ymosod arno ni wedyn. O'n nhw hyd yn oed wedi gorffwys lot o chwaraewyr yn yr Hydref. So, fi ddim yn credu bod Ffrainc wedi... bod nhw'n impressive iawn. Oedd e'n amazing pan chi'n edrych nôl sut nhw wedi chwarae. Ond fi ddim credu bod nhw wedi chwarae ar ei gorau eto. Sy'n peri pryder am Lloegr drian. Chymod? Mae fe jyst bod Ffrainc yn ruthless, jyst a pwynt am. Fi sôn am Penno a Ficw a oedd un enw mor arall fi'n siŵr, ond a Aldrit hefyd yn y pac. Ond maen nhw'n ruthless. A mae pob tîm da yn neud hwn. Ble mae rai tîm yn aros, y big names, mae gyda nhw credit. Maen nhw wedi penderfynu the form players, the chwaraewyr ifanc newydd yma, sy'n tero fel an am, a dim hyd nod Toulon, Toulouse, y tîm emo, weles i ar y Sogbe pan oedd yn wario Ben Scarlett am Pau. Oedd e'n anhygoel. So mae chwaraewyr, ni'n gwybod bod y depth mae gyda, ni'n gwybod bod y dyfnder mae gyda Ffrainc, ond maen nhw wedi bod eitha ruthless gyda enwau môr nhw i wneud siŵr bod y carfan, wel, y ddoi carfan nesaf, cos mae gyda nhw, Daf wedi sti o beth yn yr wythnos amdano, Sean Edge wedi gweud mae 450 o boes yn ymladd dros y 22 shirts na. Maen nhw wedi defnyddio 4, maen nhw wedi defnyddio 6 canolwr yn y 2 gêm cyntaf, bydde'n cerdded mewn i unrhyw tîm arall yn Ewrop. Mae'n scary. A be maen nhw wedi gwneud, i fod yn deg i Ffrainc, be maen nhw wedi gwneud, maen nhw wedi adeiladu academies nhw, i garfanau nhw, maen nhw wedi cael polisiau o byd o cael gormod o chwaraewyr dramor, hyd yn oed yn y Pro D2. A wedyn o dan hwnna, maen nhw'n clybiau yn y Div 3 sydd yn bwydo y clybiau nesaf i fyny,
a maen nhw methu cael unrhyw chwaraewyr sydd ddim yn gymwys i Ffrainc. Felly mae'r system yn treidio'r holl ffordd lawr am academies, a maen nhw wedi edrych ar hefyd, maen nhw wedi buddsoddi lot o arian yn yr ardaloedd sydd ddim yn draddodiadol yn chwarae rygbi fel yn fan yn Brittany, lle mae carfan newydd, tîm newydd nawr. So maen nhw yn, heb os na gwn i bai, rygbi yw gêm Ffrainc, gêm cenedlaethol nhw. Mynd yn ôl at Cymru, ni sôn am y llinell a sgrym sydd wedi gwella, ond yna rhywbeth arall sydd wedi gwella rhwng Twickenham a Dydd? Disgyblaeth, dim ond 4 penalty. Okay. Oedd Plumtree ddim ar y cam hir. Nath o ddeud yn dda, chwarae teg. Argyhoeddiedig. Ie, na, chwarae teg. Gallows humour, Gareth, gallows humour. Ie, mae gen i fo rhywbeth yn bendant, ond os ydyn gallu gwneud rhywbeth am y disciplin efo, mae gallu'n cynnig rhywbeth. Mae'n tipyn o wario, mae'n cynnig lot yn y lein fyd. 6 foot 515 kilograms, a mae fe, mae'n brwydro. He's a warrior. Ti'n gweud gen i'n Abertawe. O ti'n gweud o ti'n gweud amdano maint y fyna, Daf, bod yn y gêm, weles i fe pan oedd e'n twymo lan ar bwys Ben Carter. A ni fel, hang on, a ti'n edrych yn fel Ollie Chesham, fel, os mae prototype o second row fe, the modern second row fe, a ti'n gweld rhywun, fi ddim yn gweud bod back row yn fach o bell ffordd. Oedd e'n aros, oedd e uwch ben y Ben Carter, ni'n meddwl, oh my god, boi yn slafyn. A dwi'n ddim yn edrych bod boi mor ar tyledu. A mae'n cynnig lot, bydde fe'n dda'r daith llewod, neu unrhyw fath o daith, achos mae'n gallu ware across the back row fe, a mae'n cynnig beth yn y lein ac yn y blaen, os mae'n gallu aros ar y ca. Gan i mynd ymlaen wedyn, mae tîm wedi cael ei cyhoeddi heddiw, a mae Plumtree yn dechrau disadw yn erbyn yr Albanwyr. Dych chi'n mynd atoch chi gei dechrau, Gareth. Be ydych chi'n meddwl am y tîm? Mae'n un diddorol. Fi'n falch, fel wedi gweud blaen, bod nhw wedi cael y canol Hawkins a Eddie James gyda'i gilydd. Fi'n credu Eddie James yn sicr wedi dod mewn i'r gêm lot mwy yn yr ail hanner. Ni wedi bod siarad am Joe Hawkins am blynyddoedd nawr ers fe fynd mynd i Loegr, a ffaith bod e'n ôl na, mae rhaid ni wario fel 12. Fi cyn i mae gorau fe i ddod, os ni wedi cael y partneriaeth yna. Mae'r pac, eto, mae'r ail reng, fi'n gwybod o Beard wedi wneud o Beard wedi wneud yn dda yn y llinell ac yn y sgrym, ond gath yr eiliad neblu cicodd e bel i ffwrdd a sgor nhw cais. A Frank yn jyst mynd i punisho chi fyna fe. O Daf yn gweud rhywbeth diddorol gynnau amdano, Tandy ddim yn ware, neu tactegau Tandy, ni ddim yn tîm sy'n licio scrapo am y bel ar y llawr. A falle dyna pam mae ddim wedi dewis mae Colled am weekend yma, y penwythnos yma, ac am y gêm diwethaf. Mae Colled yn ware, mae Scars ble maen nhw yn y tabl, yn y URC, mae fe'n dda iawn ar y llawr. Fi dal ddim gweud yn siŵr eto pan maen nhw ddim wedi dewis y reffel. Eto, falle, oherwydd ni ddim yn rhywun sy'n moyn. Stael e ddim i cystadlu ar y llawr, fe mae Dafydd wedi gweud eto, fi'n siŵr. So, diddorol, so credu oedd Cracknell yn neud rhywbeth o le i colli lle fe, o'n i'n meddwl bod wedi cario'n dda. Credu oedd fe yn dda. O'n i'n licio ffordd nath Cracknell chwarae. He went about his business, o'n i'n meddwl bod wedi cael gêm dda. Un peth sy'n becso fi am y tîm hyn a'r carfan hyn yw bod ni'n tîm tawel iawn. Ni ddim yn tîm sydd gyda cymeriadau sydd, chymod, boys, chi'n cael Lloegr, mae'n dweud Pollock, Ben Earl, chymod, y Toje, Chesham, Genge. Maen nhw'n mewn wynebau pobl. A maen nhw'n arwain i gilydd. Mae cymeriadau gyda nhw. A dwi'n gwybod ni wedi siarad am hwnnw o'r blaen a meddwl, wel, pe bai reffel Moriarty bol yn y pac yna,
ydy'r pac nawr yn edrych yn wahanol, ti'n ma? Pobl fel Kieran Williams yn y canol sydd yn confrontational player, Harry Deeves, confrontational players. Pan ych chi'n ystyried ychydig o flynyddoedd yn ôl, oedd backline Cymru gyda pobl fel Liam Williams, Johnny Fox, Roberts, Bigger, Mikey Phillips. Oedd y boys yn i gyd o'n nhw'n ennill y brwydr weithiau cyn mynd mas ar y cae. Chymod, Alun Wyn, pobl yn ei wynebau, Ken Owens, pobl oedd yn arwain, mewn adegau tawel o'r gêm, ond nhw'n gweithio i gilydd, i codi y safon. Ni'n gweld eisiau enfawr, colled mawr Jack Morgan yn amlwg, ni'n gallu gwneud dim byd amdano hwnna nawr, ond chi'n edrych ar y tîm na, maen nhw'n ymddangos fel chwaraewyr a pobl tawel iawn. Edrychwch ar y tîm nawr, Wainwright, Mann, Plumtree, mae'n ochr tywyll iddo fe. Carter, Jenkins, Francis, na. Lake, Carey, na. Thomas Williams, Costello, Adams, fine. Hawkins, na. James, na. Hamer-Webb, na. Zamet, na. Mae rhain i gyd yn... Fi'n trio bod yn hen ffasiwn. So no have a bit of a dark side about you. Chymod? O'n nhw'n dweud bod Andrew Bishop yn yr Ospreys, byddai neb yn pigo ffait gyda fe. Oedd e blicyn centre. Oedd y forwards yn ofni fe. Chymod, ni wedi colli caledrwydd i... Achos mae'r genedlaeth na wedi mynd, mae'r boys newydd... Mae rhaid i nhw ail sefydlu eu personoliaethau nhw ar y cae rygbi, a fi jyst yn gweld bod y tîm yn tawel. Fi ddim eisiau bod yn anheg arnyn nhw, ond maen nhw'n ymddangos bod nhw'n boys eitha tawel ar y cae, a pan ych chi'n edrych ar y 2 gêm gyntaf fan hyn, you can't go to Twickenham and be a shrinking violet. Mae rhaid i chi wneud rhywbeth. A mae lle bod yna 3 neu 4 person yn y cae fan hyn, ych chi'n meddwl, trenches. Ond i'r gweddill, chi'n meddwl, come on, mae angen cic dan y tîn fan hyn. A ni falle wedi colli cyfle lle a dyna beth sy'n weithiau bach yn frustrating gyda pan chi'n clywed Tandy a Sheret a Wilson, a nhw'n sôn am, we're building a culture, we're building an identity. Fi ddim yn gweld e. No. Dwi ddim yn gweld ar hyn o bryd rhywbeth sy'n dweud, mae Cymru'n mynd i fod yn anodd i sgorio yn erbyn. Mae Cymru'n mynd i fod yn anodd, mae set piece yn mynd yn ond dyw e ddim fel scrum yr Eidal ar hyn o bryd. We haven't murdered anyone. Dwi ddim yn gweld ni'n tîm sydd yn chwarae o bellter fel Yr Alban a chwarae mas o trwbl. Yn pasio'r bêl mas o trwbl. Fi ddim yn gweld hwnna. Fi ddim yn gweld bod ni'n uchelgeisiol iawn. Dwi ddim yn gweld bod ni'n mynd i, brwydro am 10 munud, batten down the hatches, every ruck is a battle, is a war. Yeah. Does dim hunaniaeth i'r tîm hyn. A fi'n teimlo dros Thomas Williams a Lake, a Beard nawr, ond mae fe wedi mynd. A fi'n credu dyna beth oedd tu ôl, a fi'n siŵr byddai Tandy ddim eisiau pobl i feddwl hwn, ond maen nhw wedi drop o fe ar ôl y cic na. Heb os na goni bai. Mae fe wedi cael gemau waith na hwnna i Gymru. Mae fe wedi wneud llai ar y cae rygbi a cadw i le, achos mae fe'n rhedeg y line-out, achos mae fe yn drwm iawn yn y scrum a mae'n rhoi pwer yn y scrum. Ond oherwydd, for want of a better term, the brain fart, oedd e fod yn arweinydd ar y cae na. Oedd e fod, yn gwybod, beth mae'r cloc yn dweud, beth sy'n digwydd hyn, ac mewn un eiliad, pel gyda fe, dyle bod e wedi teimlo, meddiant. Meddiant. Dyna beth dylse fe wedi mynd yn ei feddwl e. Straight away, meddiant. Nid, mae space drofan, a fi'n mynd i wneud Emyr Lewis impression. Ar yr adeg na fyd, oedd e'n 18 saith, fi'n credu beth fel lawr. 19 saith. O'n i ddim yn, we weren't out of it. O'n i'n troies i at Kerry yn ei gyda yn y gêm, a nes i gweud, oedd e ddim bell ar ôl Rhys Carey sgorio, a bach o momentum na, un o'r high balls nath actually mi ennill lawr y ca. A ddech chi'n meddwl, os ni'n llun mwy o hwn nawr, neu tir o'r cic o'n uchel, cos gallwn ni momentum o hwnna. Chaos yn siwd, oedd Frank ar y back foot am un neu ddoi
un o'r 10 pryn yn y gêm. Sgor o'n i hwnna, pan gathon ni'r turnover, o'n i ar fi'n gweud, right, Caro Bale now, boys, dyn ni'n mynd lawr y car. A oedd e fel split second, be mae fe'n neud? Oh my god. A oedd e dan y pws. Oedd Frank just, o'n mor gloi. Mae'r pac, fel Dafydd wedi gweud, mae'r pac yn diddorol, ni yn colli cymeriadau mowr, fel ni wedi gweud yn raglen i blaen. Gwm lot yn gweud moedran, bol, falle Moriarty i raddau yn erbyn nhw, ond maen nhw yn dod o rhywbeth, caled, maen nhw'n personoliaethau mowr, maen nhw'n boes tuff. Bydden nhw'n sicr yn helpu y boes ifanc sy'n gwmpas nhw, y boes tywelad e. O ran yr olwyr, dim bod fi'n gwybod lot am yr olwyr, fi'n hapus i gweld Costello mewn, ond o'n i'n meddwl falle bydde fe'n dod ar y fainc i falle roi siawns i Jared Evans dechrau. So gyda Jared Evans ni'n neud rhywbeth o le, fi'n hoffi Jared Evans. Cyn mae'n neud dda waren mas yn waren Harlequins yn Llundain, mae'n waren gyda chwaraewyr dda a yn erbyn cystadleuaethau yn wythnosol. Fi wedi sôn am y canolwyr. Eto, Gabriel Hema-Webb, ni'n gwybod lot amdano fe, ni wedi weld am Gaerdydd, mae fe wedi sgorio cwbl o geisiau am Leicester. Mae'n boi cryf. Ond eto, cyn y pencampwriaeth, fi'n mynd nôl, ni ddim yn gallu siarad am y garfan sy'n mynd nawr, ond fi'n mynd deall pan mae rhywun fel Rio Dyer ddim mewn. Bydde fe wedi bod yn rhywun i ddod mewn, rhywun yn lle Ellis Mean neu Josh Adams. Josh, falle'n gael y nod ar wing achos y profiad sydd â fe. Licen i weld Louis Rhys-Amet. Fi'n credu mae'n... O'n i'n meddwl dwi'n o'r blaen, just yn gyflym amdano full-back. Ni wastad i cael, falle yn y 10 neu 15 mlynedd diwethaf, ni wedi cael, ni'n meddwl am Lee Byrne, halfpenny, Liam Williams. Maen nhw gyd, falle Lee Byrne, falle out full-back, ond Liam a halfpenny, o'n nhw'n wingers wedi troi'n full-backs, nag nhw. Neu wingers oedd yn asgellwydd yn gallu wario full-back, a wedyn nath nhw sefydlu hyn fel full-backs. Fi'n credu fi'n gywir gweud hwnna, fe. Am Gymru, de. Ie. Zamet eto, asgellwr, ni'n trial efo full-back nawr, Blemery, asgellwr, dath y draw o Zel Newydd, fel asgellwr wedi ware full-back i Scarlett ac yn ar tîm gyrleithol. Sim dynnu out-and-out full-backs, nag oes e, neu yn y garfan hyn. Mae Zamet yn chwarae, mae Zamet yn edrych fel mae rhywbeth mynd i digwydd pan mae'n gael y bêl. Licen i fe gael y bêl ni dwylo mwy. Mae'n cico pan mae'n rhaid, so fe wedi gwneud lot o le, ond eto fi credu ni ddim yn wario cryfderau ar chwaraewyr sydd gyda ni chwaith. Diddorol. Freddie Thomas, ni'n colli Teddy Williams yn credu, rhywun fel Teddy Williams, fi credu maint ffordd yn wario Gaerdydd cyn i fe gael anaf. James Botham, fi hoffi fe, James gweithio galed. Sôn am y back row, ti'n meddwl fydd y mixture yn iawn? Faith, does ddim out-and-out 7? Fi'n gweld e'n back row eitha ysgam, i fod yn onest. Fi'n gwybod nhw boes mowr. Fi'n hoffi Wainwright. Wainwright yw'r 8 gorau sydd gyda ni, ond ydyn ni, mae'n cario'n dda, ond pan oedd Cracknell ar yn wythnos diwetha, oedd Wainwright yn gallu canolbwyntio ar pethau arall yn y back row. I fi, fi'n hen ffasiwn, fi moyn 8 i fod the battering ram. Fi'n gwybod mae'r game di symud mlaen lot, a mae 7 a 6 yn interchangeable. Ond fi moyn yr 8 i cario'n grif, a wedyn y 6 a 7 i wneud y gwaith ar y llawr, yr dark arts ar y llawr ac yn y blaen, chybod. Fi ddim yn gweld... so'n credu mae'r cydbwysedd yn iawn i fi, ty beth. Na fi chwaith. Dad? Mae'r cydbwysedd yn iawn am y tactegau maen nhw moyn chwarae. Mae rhaid chi cwestiynu tactegau nhw. Bersonol, dwi'n hoffi fel maen nhw'n dweud fetcher. A fi'n mynd nôl at y pwynt nawr lle odi ni yn y sefyllfa lle ni moyn chwarae Fantasy League Rugby gyda y tactegau gorau sydd o ran trends yn y byd a sut mae'r gêm yn cael ei chwarae, athroniaeth Tandy, Sheret, Wilson, etc. Wel, Sheret a Tandy.
pe bai ni... Yn yr un modd, maen nhw wedi mynd am y blend yn y canol cae. A'r fath o ysgell... Wel, maen nhw wedi pigo horses for courses fi'n credu yn erbyn yr Alban, achos maen nhw'n symud y bel i'r chwyth ac i'r dde mor gyflym, mae angen ystwythder ar yr asgell, a dyna pam maen nhw ddim wedi cael mes y greidi ar y bench. Maen nhw wedi mynd am Murray, sydd yn mynd i ddod, ac mae Darcy ar y bench, mae Stein yn dechrau, Darcy a Stein yn debyg iawn, Van der Merwe yn ôl. So massive threat ar gweud nawr. Na pam Adams wedi cadw i lefe, achos mae defensive reads yn rili dda, a mae fe'n gallu cysylltu gyda'r 13 yn dda iawn, Adams. So maen nhw wedi mynd bach ychydig horses for courses gyda yr amddiffyn yn y back 3 fi'n credu, yn enwedig ar y sgellau. Maen nhw wedi cadw'r blend o ball player yn lle ball carrier, 12, a maen nhw wedi mynd am threat, big strong boy James at 13. Na fi'n licio hwnna, that's fine. Ond ar yr un modd, maen nhw wedi mynd am y blend fanna, mae'r blend yn y reng ôl fanna, i fi yn dweud unwaith eto, maen nhw'n stico at y sgript o ran amddiffyn, a maen nhw'n methu rili newid y neges amddiffyn nawr. Maen nhw moyn dau yn y tackle, ceisio arafu y chwaraewr mynd i'r llawr, cyn bod y ruck yn dechrau, sy'n caniatáu yr amddiffynwyr i dod rownd, fold around the back, in defence, set up fe. Sy'n ffain, mae hwnna'n iawn, ond os ych chi ddim yn rhoi pressure ar y bel wedyn, a chi ddim yn torri lawr amser meddwl y backs, chwad, ni'n mynd lan yn erbyn y maswr gorau yn y byd. Wel, ni jyst wedi mynd lan yn erbyn falle'r ail maswr gorau yn y byd, gyda beth yng Nghael Jalebe. Nawr ni'n mynd lan yn erbyn The King, chwad, os ni ddim yn torri lawr amser meddwl fe, forget it. Chwad, ni'n mynd i... So, mae rhaid cael line speed i defence ni. Mae rhaid i ni. Ni ddim yn gallu just mynd... a fi'n gwybod mae pawb yn neud hwn nawr. Maen nhw'n mynd lan sort of like 3 neu 4 cam yn gyflym, a wedyn chill, stop, push, aros i nhw'n neud rhywbeth. Mae hwnna'n risg enfawr gyda rhywun fel Finn Russell. Fi'n credu mae rhaid rhoi pressure ar fe. So mae rhaid rhoi un shootout, rhoi pressure ar fe, un person gyferbyn, shootout, pressure on ball, a wedyn mae rhaid cael highline in the passing lanes. Mae gyda fe canolwyr falle gorau yn sicr Brydain, o'n hemisphere fe. Mewn tŵ blot, mae Hugh Jones yn anhygoel yn y byd. Fi'n credu mae'r blend yn y reng ôl yn iawn os ych chi'n ffyddiog bod yr amddiffyn yn mynd i gweithio'n iawn, a bod chi ddim eisiau rhywun dros y bel, chi ddim, chymod, oedd Lloegr wedi colli'r brwydr ar y llawr, a beth mae'r Alban yn neud yn really dda, yn cwt iawn, yw maen nhw'n taclo a maen nhw'n ymosod y bel, sawl ffordd. Fi wedi gweld yn y driving maul, lle nhw wedi ymosod ar y bel yn mynd ar y llawr. Oedd Genge wedi colli, Toji wedi colli, Mitchell wedi colli, yn just cyn mynd i'r llawr, mae'r Albanwyr yn cael dwylo ar y bel, a maen nhw'n tynnu bysedd, tynnu bel, mae'r bel yn sgwrt o mas. So maen nhw'n cwt iawn yn y hyn maen nhw'n neud, so bydd rhaid i Cymru pan mae'r bel gyda ni, wneud yn siwr bod ni'n sgwar i'r llawr, ddim yn troi, ddim yn dangos y bel. Mae pethau bach fel yna, mae'n fod yn really bwysig pan mae'r bel gyda ni. Mae Man yn dda iawn, first receiver, yn tipo'r bel i'r +1 sy'n dod ar ei ysgwydd e. Ni wedi gweld hwnna yn digwydd yn dda iawn yn y gêm diwethaf. Ond dwi ddim yn gweld bod Man ar hyn o bryd yn digon o size i fod yn blindside. Chymod, mae Plumtree yn blindside fyna. Pwy sy'n dod arno yn lle fe os mae fe'n cael anaf? Byddwn ni'n dweud probably Freddie Thomas. Mae Freddie Thomas yn gallu wario 6. So mae ydych chi 2 boi mawr ar y blindside fyna. Falle nhw'n rhoi both yn ymlaen tactically, rhyw bryd, yn lle Plumtree. Fi ddim yn siwr. Mae both yn boi mawr. Mae'r ddau yna yn fwy na Man.
Fi'n licio man, mae fe'n dda iawn, mae fe'n very, very clever player. Mae'n gwneud pethau bach yn gelfydd iawn. Ond ydy e cweit i gymharu ar, chymod, Josh van der Fleer, Daj, Jegu, ydy e cystal â nhw. Chymod, mae'n boi ifanc. Dwi'n mewn hwnna, Daf, gloi. Gyda Alex Mann, o'n i'n, wel, am nifer o resymau, chymod y gêm Lloegr, pan oedd Alex Mann a Genge gyda'i sgwar o lan yn gynnar yn y gêm, 3 munud pe, a oedd headbutt o ryw fath, oedd ddim yn fawr, oedd e'n dews contact, a ar dwi'n o'r arff, oedd y ref wedi rhoi 10 munud i Genge fe. Fi'n hoffi Genge fel chwaraewr, fi'n credu mae'n gret, mae'n mynd o dan croen bobl, all sort of ffrindiau Morgan, Jack Morgan. Fi'n credu mynd, he's a pantomime villain ar ôl Joe Marler nawr, yw e. A falle just bach ti o Henry Pollock, ond mae lot o bobl yn jwmp ar ben, a mae'n effach o chreuwr, a mae sgymryd wedi gwella lot. He's not infallible, fel oedd yn y game Bristol, oedd i fod yn deg, oedd Henry Thomas wedi ffindo fe mas yn y sgym. Ond, ta beth, sori, fi'n mynd fan, oedd yr headbutt y wasn't rhwng fe a Man. Fi'n cofio gweld yn digwydd a meddwl, mae'n off yn un nawr. A o'n i'n just yn meddwl, os oedd Genge wedi gael y melyn fyna nawr, bydde hwnna wedi helpu Man. Cos oedd y Man ddim wedi cymryd backward step, oedd Man wedi cymryd y nudge y bydd bynnag, a just fel, sgwar nhw lan, a dyma pam oedd cael head contact. A, mae Man yn boi, Alex Man, mae'n backing tough, o'n i just meddwl, os oedd rhywbeth bach, os oedd Genge mynd off am hwnna, bydde hwnna wedi falle helpu Man, tyfu mewn starter o bod fel, ti wedi sgwar lan i fi wedi cael ti melyn. Ti'n fi'n meddwl? Bydde rhywbeth i helpu fe cyn tyfu mewn y rôl o 7. Mae'n 7 am Gaerdydd, ni'n gwybod hwn. Mae'n un lot o bydde dda yn UAC, ond dyw e ddim, fel ti'n gweud nawr, Daf, dyw e ddim yn enforcer fel Van der Fleer, neu fel, dim dyfod presence fel Jack Morgan. So fe'n out and out 6 neu 7 galed, ti'n gweld ar y team sheet a meddwl, mae fe'n wareddi. Ti'n meddwl? Gareth, wyt ti'n trio dweud bod chwaraewyr Cymru fwy fel pantomime dames na pantomime villains? Na. Ife dyna'r blwb, Nick, ni'n edrych am. Ni angen mwy o piano pushers na piano players. Rwch hwnna. Mae angen mwy o piano players wedi gwneud. Wyt ti'n gallu gweld rhyw ffordd dyn ni yn y gêm nos Sadwrn? Ydw, fi'n credu... O'n i mwy y gêm di syl. O'n i yn y gêm mwy di syl o Twickenham yn erchill. Oedd gêm Lloegr yn erchill. Oedd Tim Lawrence jyst fod ni'n chas o'r gêm. O'n i lower mwy yn y gêm, oedd e'n dal 50 pwynt i'r bynnag. Mae'r bygythiad o sgôr y ceisiau o Yr Alban, falle yr un môr uchel a Ffrainc i raddau, fel mae Dafydd wedi gweud, gyda Finn Russell, gyda boes fel Tubolotu, Henry, Hugh Jones, Van der Merwe mewn Kinghorn, a dyma boes sydd wedi cael ei dropo am y 2 gêm diwetha. So mae pwynt i nhw profi, mae wedi gollwng y tair llew yn y backline na, gyda, mae Darcy Graham ddim nhw mewn, mae Stein yn wario dda. Ond eto, mae backups Yr Alban wedi troi mewn i starters Yr Alban. So pwy bynnag backline maen nhw'n rhoi mas, maen nhw'n mynd yn John I fi, hen ffasiwn, cadw'r bil. Os ni'n cadw o'r gymryd y bil ni'n gallu, a pan mae'r bil ddim dyn ni, rhoi siwg gymryd y pwysau ar Finn Russell. Mae popeth mynd trwy Finn Russell. So mae fe'n cael amser i ware, a eiliad fach sy'n eisiau ar boena. Mae eisiau fel... Mae eisiau rhywun lefel o fe munud cynta. Mae eisiau rhywun fel Alex Mann neu Plumtree falle. Plumtree roi cardyn melyn. Mae eisiau rhywun mynd mewn i pen. A mae Finn Russell yn boi caled, a dwi ddim yn boi bach. Ond mae eisiau hit mowr yno fe yn gynnar yn y gêm fi credu. Just i unsetlo fe tyma bach. Dim byd cast, dim byd yn tywod. Just, chi'n mynd nôl spel nawr, ond mi cofio... Pwy oedd y back rower i Loegr? Nathan Jones? Ie. A lot yn sôn amdano fe, a... Moriarty wneud job yno fe, Moriarty, a mae dyti'r slow-mo no, Moriarty yn bwrw fe, a mae'n tackle, mae'n tackle, mae'n tackle caled. 2017. Mae'r gum shield yn hedfan mas, mae'r boi ar ei dînau, a mae hwnna jyst yn pigo, oedd Hibbard, dim mor bell nôl o hynny, pan oedd Hibbard rysio man yn lain, mi'n cofio game Australia, pan oedd e'n wythro mas y lein ar Folau a boes hyn,
ma fe'n hen ffasiwn, fi ddim yn gweud it's the be-all end-all of the game, ond mae eiliadau bach fel la yn codi'r crowd, yn codi'r 14 arall. A mae hwnna'n dod gyda fel o Daf yn gweud, y tough guys, y boes profiadol, y boes, yr arweinwyr ar y ca, a mae ffili just bod Dewi Lake o hyd. Mae ffili just bod, mae ffili just bod Thomas Williams running the show at 9, mor dda ma fe, gath e ddim y gêm gorau wrth ystwetha. So, mae eisiau cymeriadau step o lan, a mae eisiau ni cadw boes dda nhw yn dawel rhyw ffordd. Yna pam yn siomedig bod Reffel ddim yn rhan o'r carfan, achos i bawb arall, fi'n credu chi'n gallu esgusodi, chymod, Jake Ball, mae wedi bod i ffwrdd, mae wedi bod nôl, mae yn hen nawr. Mae wedi cael cwbl o gemau da, ond mae wedi cael cwbl o gemau tawel. Moriarty wedi cael 1 neu 2 gêm da i yr Ospreys, ond wedyn totally banged up a wedi gorfod gael rest. So ydy e'n cael, oes ti gyda'r tank gyda Moriarty i fod y chwaraewr mae moyn bod ar y lefel ryngwladol. Chymod, boys, ond chi'n gallu gwneud yr esgusodion yna, ond wedyn pobl fel Reffel sy'n chwarae wythnos i wythnos yn dda iawn i'r Tigers, bod e ddim yn involved. A chymod, pan nath Pifac mynd ar tîm lawr i a ennill yn Blomfontein, fe a mae'n llun enwog nag ys o Reffel a Dewi Lake, boys ifanc, yn cael right go i Malcolm Marks ar driving maul try nath ennill y gêm. A o'n nhw wedi mynd o dan croen y Springboks, wedi ennill yn deall am tro cynt af erioed. A oedd e'n edrych fel bod, pobl yn dweud Jack Who, oedd neb yn disgwyl Jack Morgan i ddod trwyddo pryd ni. A wedyn, ni'n colli Jack Morgan, a wedyn Reffel ddim yn dod trwyddo. A fi'n gallu dyfalu, a fi'n gallu deall bod yna reswm tactegol a reswm stael a nuance i pam dyw e ddim mewn, ond fi jyst yn anghytuno gyda fe. Di ni ddim yn y sefyllfa lle ni'n gallu dewis chwaraewyr yn ôl stael. Ti'n moyn dod y pifac nôl? Sorry? Ti'n moyn dod y pifac nôl? Byddwn ni byth yn dod â hwnna mewn i'r trafodaeth. Mae hwnna'n podlediad hollol wahanol. OK, a ni symud ymlaen. Dwi'n ôl o gofyn i chdi dau predictio'r sgôr nos Sadwrn. Ond just da ni'n mynd am rhywbeth positif. Cymru colli i tîm 20 Ffranc nos Sadwrn yn Nghaerdydd. Fe nath nhw cefnogi y perfformuad dar yn Northampton erbyn y Saeson. Mae rhywfaint o obaith gen ni. Mae digon o talent yn bendant i fi yn y Carfan Cymru. Ni'n neis i gyfweld ar y GPU un o'r ffordd ni ys llynedd yn ôl. A thos soniodd am y pwyslais oedd datblygu cyfforlwydd i chwaraeau gan y tai i ni gallu cystadlu a tîmau fel Lloegr a Ffranc ar y lefel hon. A dwi'n gallu weld, maen nhw wedi gwneud hwnna. Oedden ni colli'r gêm yn y diwedd, ond oedd dim fe fel arfer, ni chwarae Lloegr a Ffranc a De Affrica yn y lefel hon. Dyn ni just outpowered, ond a ni ddim. A oedd o'n gêm yn gyffroes, a fel mae tîm cyntaf Ffranc, mae'n DNA Ffrenig i dadlwythio a chwarae. Ond dangosodd nos Sadwrn, os gallwch chi mynd i'r wynebau nhw trwy amddiffyn yr gadarn, ti'n gallu rhoi chydig o pwysau nhw? Athyn nhw'n gwneud cymeriadau. Yn y pen draw, enillodd y tîm gorau, Ffranc 34, a 40 i Gymru. Ond o'n i teimlo, oedd o'n rhywbeth yn ei gallu gweld, mae'na rhywbeth yna. Ond barn fideo yna, di chi dau yn cytuno? Fi'n credu bod mae'r grŵp hyn yn grŵp addawol iawn, a fi'n credu dyma'r carfan fwyaf cryf efallai am y 10 mlynedd diwethaf, lle mae yna chwaraewyr,
Mae Cymru yn gwlad bach o ran niferoedd a pwrpas y tîm dan ugen yw i trio cael 3 neu 4 test players pob flwyddyn fel petai, neu falle hyd yn oed just 3. Allan o'r carfan hyn nawr, ni'n weddol ffodus achos mae ydych chi James Hawkins, Dan Edwards, Hennessy, maen nhw gyd wedi chwarae dan ugen gyda'i gilydd o fewn carfan cwpan y byd. Chi'n gallu taflu Morgan Morse mewn i hwnna, lle mae fe wedi cael ei capio. So mae yna cynnywyllyn fyna, ond o ran y carfan hyn, mae yna grŵp talentog iawn, a ni wedi gweld yn barod Tom Bowen yn chwarae dros Caerdydd. Mae Carwyn Leggett-Jones wedi cael amser ar y cae i'r Scarlets. Mae Luke Evans wedi chwarae dros Exeter. Mae Deian Gwyn wedi chwarae nifer o weithiau dros Worcester. Mae Evan Minto wedi cael gêm dros y dreigiau. Mi'n credu bod Steffan Emmanuel ar gyrion chwarae dros Caerdydd hefyd. So mae yna llwyth o chwaraewyr sydd wedi cael profiad proffesiynol. Dim cymaint a beth mae Ffrainc wedi cael. Felly i wario fel wnaethon nhw wythnos diwethaf yn dda iawn. A fi credu'r unig peth yn y diwedd oedd just ychydig o pwyllo ar ddiwedd y gêm, pan oedd e'n dechrau mynd yn gynerfus, a bydde y ffaith bod nhw'n chwarae yn Gaerdydd gyda'r torf mawr, swnllyd, lot o emosiwn, fi credu just dau digwyddiad anffodus, colli meddiant y bil, a wedyn Ffrainc yn sgorio 2 waith i ennill y gêm. Oedd y gêm bron o bod yna wedi gorffen. Nawr, bydde chwaraewyr Ffrainc i gyd wedi chwarae yn y Pro 14 a y Pro D2, a bydde nhw wedi gael y fath o awyrgylch yna gyda, chymod, hefyd, cofiwch, mae chwaraewyr Ffrainc i gyd yn wynebu relegation, lle mae chwaraewyr Cymru ddim. Dim relegation SRC, dim relegation C. Felly mae'r risk element yna yn rhan o'i bywoliaeth nhw o fel chwaraewyr proffesiynol. So fi credu mae'n a lot o chwaraewyr sydd yn exciting iawn. Fi'n really licio Steffan Emmanuel, yr econolor yna. Mae Pac Cymru'n rili dda, ond yr un person sy'n mi sefyll mas fi'n credu, eleni, a mae fe'n ifanc, mae fe blwyddyn arall yn dan ugen, yw Tom Howe y bachwr, boi glan taf. Mae fe'n mynd i fod yn ser enfawr. Ond ar lefel personol a proffesiynol hefyd, mae'n braf i weld bod Bailey Cutts yn cael ei cap cyntaf dros Cymru dan ugen, blwyddyn yn ifanc hefyd. Felly mae'n braf i weld Bailey ar y lefel yna. Mae siwd gymaint o addewid i'w gêm fe. Mae'n boi mawr, mae'n gystadleuol, mae'n gelfydd iawn, mae'n gyflym, a fi'n gweld dyfodol mawr iddo fe. So mae'n braf i weld fe cael ei cap cyntaf ar nos Wener. Pob clod i fo. Un boi arall, ni ddim yn gwybod lot amdano fo sydd wedi'n presio fi, oedd Osian J. Williams yn yr ail ren. Dwi'n meddwl mae'n chwarae o Bristol. Dwi'n gwybod llawer am ei hanes o, ond mae fe'n fod yn serin hefyd. Odi, ath ei Bristol Bears Academy. Fi wedi edrych lan gyda fe. Mae wedi bod yn exile, ond o Gymru ma fe, ond doedd e ddim yn... Dwi ddim fel, mae gyd y ci yn Gymro. So mae wedi mynd mas credu taw, Abertawe oedd e, a ath e i Filton neu Millfield neu rhywle felly. Ond mae yna llwyth o boes ifanc yn Bristol Bears, Academy boys. Boi Gili, mewnwr, boi rili dda, o Gwyr, fi'n credu oedd e, ysgol Gwyr. So mae yna llwyth o bechgyn. A chwyd, yr Undeb Rygbi Cymru'n dweud bod dim digon o talent gyda ni ar gyfer 4 yn hyrt i fod yn hollol onest, achos i bob pobl, ble mae'r boes yn mynd i wario blwyddyn nesaf? Maen nhw'n cystadlu ar lefel ryngwladol dan ugen,
A wedyn, ble mae contract i nhw? A mae hwnna'n ddangos ffaith mae Harry Bedell, oedd o ffaith, mae wedi dangos, mae wedi chwarae i 30 rwan. Mae'n edrych fel rhywun sy'n efo dyfodol mawr. A mae just y ffaith mae'n cael cyfle. Oedd o'n cael lid, meddwl cyn hynny. Ond wedi nôl i Gymru a wedi cael profiad efo 30. And he looks the part, ynddi ni? Ie. Mae eisiau profiad. Ti'n need to cut their teeth erbyn y chwaraewyr gorau fe. Chwarae erbyn, gael profiad mewn tîmau dda, ond erbyn cysylleuwyr dda, tîmau cryf arall. Pan ni'n edrych nhw, mae Daf gwybod lot mwy amdano hwn, obviously gwaith gyda'r Excels a ysgolion ac yn y blaen, ond pan ni wedi cael garfannau dda am Gymru, mae fe oherwydd mae'n under 20s fi'n dda, oherwydd mae boes wedi dod trwy. A dim hyd yn oed pan mae Cymru wedi ennill y Grand Slams yn y 20s wedi, ond pan maen nhw wedi dod trwyddo gyda'r gilydd. Da fo ni siarad yn gwaith byddwn nag yn ni am John Fox, Scott Williams, Turnbull, Eli Walker, North, Halfpenny, Warburton. Fi falle sôn am doi garfan gwahanol fyna, ond o fewn blynyddoedd gwahanol o dy ti asgon cefen y tîm seniors wedyn, efe. Os maen nhw'n dod trwyddo ranks gyda'i gilydd yn 18s a 20s, mynd nôl i hen podlediad, so mae un tîm llaid ni blwyddyn nesaf, ble mae'r boes mae'n mynd i ware. So ti'n baio nhw ti'n ffili baio unrhyw chwaraewyr mynd dros y bont, os mae dim cyfle i fe yn Gymru, a mae un tîm llaid ni'n mynd i fod. Ond mae'n cael anogol iawn i weld boes yn un dda, fel enwau chi wedi gweud. A o ochr, obviously, ysgol gyda ni yn ryd o wain. Mae dyn ni, Daf, ti'n sôn mwy am nawr, obviously, Bailey'n dod trwy ddo fe. Prawf mawr i rwan i ni, cos erwydd i ni chwarae dda yn erbyn Ffranc a Lloegr, a rwan di chri bach o brawf rwan ydi adre yn erbyn Yr Alban noswennau yn Parc yr Arfe. Dwi'n meddwl mae rhaid ni ennill hwnna. So, dyw tîm Yr Alban dan ugen yn y 3-4 mlynedd diwethaf ddim wedi bod yn gryf iawn. Welys i y gêm dan 4 ar 15 llynedd, so dyma'r cohort nawr sy'n step o lan, a nath Cymru pan oedd y chwaraewyr cryfa ar y cae ennill y gêm ne a'r gwrthdrawiadau yn weddol hawdd. So fi'n disgwyl bod Cymru mynd i ennill yn digon da leni a dydd Gwener. A byddwn ni'n disgwyl bydde sgôr eitha gyfforddus gyda ni. Gan ystyried pa mor dda ni wedi bod yn y 2 gêm cyntaf, fi'n credu, dwi ddim yn gweld Yr Alban yn byw gyda ni, i fod yn hollol onest. A dwi'n meddwl mae hwnna byw ar S4C. Can i dweud diolch am rando neu wylio ar y llwyddannau arferol. Os gennych chi unrhyw cwestiynau neu sylwadau, anfon nhw ata ni. A i gorffen heno, boys, yn olaf, beth yw prediction chdi ar gyfer y tîm nos Sadwrn yn Nghaerdydd? So, mynd ata chi, Gareth, i ddechrau. Ti'n disgwyl gêm agos? Ti'n disgwyl Cymru ennill? Fi... moyn i ennill fe. Fi credu bydd yr Albanwyr yn ennill yn anffodus, ond fi credu bydd yn agosach. 34-21, rhywbeth fel la. Falle, os ni'n ni ar pwynt nawr ble fi jyst moyn ni'n lawer mwy cystadleuol a bod ni ddim yn cael walad o 5-6-7 cais, chybod. Mae hwnna'n peth rhyfedd i weid i ble ni wedi bod yn y 10 mlynedd diwetha. Ond baby steps, bod ni wedi cau y bwlch yma. Mae'r Alban yn tîm dda iawn ar hyn o bryd. Mae chwaraewyr eithriadol dda dyn nhw. Os ni wedi cadw ffyn rysl yn dywel a cadw'r... Fi jyst moyn gweld Cymru dangos beth ni'n gallu gwneud, achos fi'n credu ni wedi gwneud hwnna eto. Ni'n mynd i gael y cyfle i wneud hwnna, ni falle wedi cadw mwy o...
tan fwy clywed ystydig yna gyda Daf gynharach, o'n i'n sylweddoli fain o bel o'n i actually wedi cadw, ond yn sicr o'n i'n mynd digon dy'r bel a sgori digon o ceisiau. So mae rhaid ni sgor mwy o ceisiau. Mae rhaid ni stopo'r tîm arach sgor o ceisiau. Mae'n sôn o'n rili amlwg, ond hwnna yw'r prif nod. Ond ie, Alban i ennill fi'n credu, ond gobeithio bydd y bwlch lower llai. Daf? Fi'n credu bydd e'n mater o blaenwyr ni yn erbyn olwyr nhw. Chymod, mae yna rhywfaint o obaith achos mae Ritchie a Dempsey mas gyda nhw sydd yn ysgytwad mawr i nhw o ran Dempsey a Ritchie. Chymod, y real underrated blindside fi'n credu. Mae fe'n neud bach o bopeth. Bydd rhaid i Pac Cymru gwasgu pob egni mas yr Albanwyr. Dyw sgrym nhw ddim yn gryf, dyw line-out nhw, bod wedi gwella diwethaf diwetha, oedd e'n warthus yn y gêm cyntaf yn erbyn yr Eidal. So bydd rhaid i set piece ni bod yn cystal ag oeddo, ond unwaith eto bydd rhaid i ni cael a defnyddio meddiant, fel ni wedi dweud. A fi'n credu bydd rhaid i ni fod ychydig fwy uchelgeisiol yn y treian canol, yn ytrach na cicio'n gynnar i fynd lan y cae, chwarae lan y cae. Ond Ffrainc yn brygdus tu ôl, bydd yr Alban yn brygdus tu ôl hefyd. White, Russell, Tuapolot, Jones, Van der Merwe, Stein a Kinghorn. Chymod, mae hwnna'n mynd i fod yn galed. So bydd rhaid i ni codi safon tu ôl, ond hefyd bydd rhaid i ni wneud real job ar pac nhw. So, chymod, wastad yn obeithiol, ond fi'n credu bydd e'n rhywbeth tebyg i diwethaf diwetha. Jyst i gorffen, dwi'n teimlo'r i fath. Mae'n meddwl fydd y 15 rhwng ni a disgwyl yr Alban i ennill yn ffodus. Wel, diolch yn fawr iawn i chi ddau. Dwi'n wedi dod i diwedd yr podlediad. A gobeithio dyn ni gallu dod nôl wythnos nesaf efo rhywbeth i dathlu, ond gan i weld. So, diolch yn fawr iawn, boys. Nos da. Nos da. Nos da, boys. Diolch.